Çocuklarda horlama ve uyku apnesinin oluşumundaki temel faktörler geniz eti ve bademciklerin aşırı büyük olmasıdır. Bu çocuklarda geniz eti ve bademcikler aşırı büyüdükleri zaman, ki sıklıkla bunlar birlikte büyürler, solunum yollarında hem burun arkasındaki boşlukta hem de boğaz seviyesinde, yani hem burundan nefes alımı sırasında hem de ağızdan nefes alımı sırasında engel yaratarak uyku apnesine veya horlamaya neden olabilirler. Bunun dışında günümüzde ne yazık ki çocuklarda sık gördüğümüz başka bir problem aşırı kilodur. Bu da gene çocuklarda boğaz bölgesinin etrafında yağ toplanmasına ve hava yollarının daralmasına neden olarak uyku apnesine neden olabilir. Bunun dışında çok nadir görülen başka durumlar var. İşte bazı tümörler vesaire gibi. Bunun yanında alerji sıklıkla horlama düzeyinde kalsa bile, uyku apnesine çok nadir olsa bile horlamaya neden olabilir. Üst solunum yolu enfeksiyonlarındaki dönemler halinde uyku apnesi ortaya çıkabileceği bilinmelidir. Bu bölgelerde tıkanıklık yaratan her türlü problem uyku apnesine yol açabilir.